azot, in. Alor, zordi, sa fé in ti kuizine avèk boukané, le chou. É voilà, kosa nana zordi, zot nana tomat, zot nana le chou, zot nana le boukané, zot nana lognon, lay, zinzanm, safran, zot nana poiv, le sèl, luil é le tin. Voilà. É la, mi sa mèt le, koman, le boukané a bouyir dan la kokot. Voilà, le boukané ke le kréol i èm. Sa i san bon. Regard le gra dedan, le gra. Sèt nou i èm. La, le gra, le mèg, lé bien afèr. Tu vois, la po lé bien doré é tou. É sé sa va dan marmit, kokot. Ah la la. Mèt ladan. Mèt ladan. Mèt dolo. Bon. Rins in ti kou. Voilà. Rins ali. Pas bien dedan. On met de l'eau. Après, quand le l'eau est au niveau convenu, on va le faire bouillir. Là. On va le faire bouillir et après ça, on va le travailler pour faire un bon cari. Hop, le boukané fine bouyi, in. Le boukané fine bouyi. Ayi la. Lé prop, lé zoli, lé bien, koman ? Lé bien dégouté. É mi sa koup ali. Sa koup ali. Koup ali par morso. Voilà. Koup ali pou fé frir. Bon, boukané, le boukané so koupé. Zot i voi koman sé bo. Gard sa. Zoli, in ? Donn anvi de manzé konmsa. Té, aou la té boukané, aou la. Bon, marmit an shofé, té la. Marmit an shofé, an shofé. Donn in pé de fé desou. Mi prépar mon luil. Je prépare l'huile, je vais mettre l'huile dedans. Vous avez remarqué que je parle français et créole, parce que Kanal Austral va partir dans toutes les îles outre-mer. Ah bon ? Un petit peu de l'huile. Là. Parce que le boucané est gras déjà, on ne met pas trop, trop. Mettre 10 degrés. Après là, de toute façon, pour avoir une belle cuisson, il faut que tout soit coordonné, soit dans l'ensemble, comme ça. Alors, mon luil an shofé. Lé bon la, boukané dedan. Aïe. Je vais lâcher le boucané. Je lâche le boucané dedans, ça va péter. Écoutez le bruit. Ah, la, i shant. Boukané i shant. Ça chante là, c'est bon là. J'attaque avec les oignons. Ah bon, regardez ça. Hein, c'est pas joli tout ça ? C'est pas joli tout ça ? Hein ? C'est beau, hein ? Eh, c'est beau. C'est trop beau. Là, je laisse le temps que les oignons soient bien, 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 bien cuits, bien montés en ce qu'il faut. Et j'attends. J'attends, j'attendrai, j'attendrai que les oignons soient bons pour ajouter les autres épices. Big up Kanal Austral, ouais ! Boukané, le chou. Ah bon. Ala, nou, mi rogard zoignon, koman i lé, lo zoignon lé bon. Koupé amoin, zoignon. Voilà, les oignons sont bien cuits dedans, sont bien roussis. Les oignons sont bien roussis et je vais mettre les autres épices qu'il faut, qui vont aller avec. L'ail, gingembre. Voilà. Un peu d'ail. Un peu d'ail et gingembre. L'ail, gingembre, je tourne. C'est pas difficile, c'est très facile. L'ail, gingembre. Voilà. Je vais mettre du sel. Un peu de sel, pas trop, mais un petit peu quand même. Voilà. Un ti grin poiv. Poiv. Un ti grin, atann, manzay, zis pou gingn lo gou. Un ti bronsé tin. Le thym. Ah bon. J'ai lâché dedans. Après, un petit peu safran. Et safran rouge. Un tout petit peu de safran pour adoucir un peu les yeux. Voilà. Là, là. Et là, je tourne tout ça. Je le mélange. Pas plus difficile que ça, les amis, hein. Voilà, quand c'est fait, je vais mettre les tomates. Un peu de tomates, voilà, les tomates sont là. Un petit peu de tomate pour avoir un peu de sauce. Voilà les affaires. Je baisse un peu le feu. J'ai baissé un peu le feu pour que les tomates descendent. Et là, je vais mettre le chou. Le chou. Le chou, la fine lavé, hein, coupé, rincé et tout. Et voilà, je mets un peu de chou. Il est cassé en, tu vois comment il est. Vous voyez la grosseur. Après, vous pouvez couper comme vous voulez, hein. C'est votre problème à vous. Et là, en ce moment, c'est mon problème à moi. Ah bon. Voilà, je mets le chou. Vous pouvez mettre la quantité que vous voulez. Ça va faire plaisir aux intestins. Ah bon. Et voilà les affaires. Kanal Austral, magistral. Kanal Austral, lé partou. Et là, je vais faire un big up à Mamie Charlette. Mamie Charlette, big up à ou, big up à toi. Et je fais big up à tout le monde qui regarde Kanal Austral, à tous les gens qui aiment Kanal Austral, big up à zot. Un petit big up à Jean-Claude de Gigon, du côté Saint-Joseph. Saint-Joseph, il y a plein de monde qui suit Kanal Austral. Big up à l'équipe Kanal Austral, hein. Toto, défoi mi demann ti konsèy. Lézot osi, mi demann ti konsèy. Et puis, je dis bonjour à Bébé Bernard, il va se reconnaître. Bébé de Saint-Gilles, c'est mon pote. Après, je dis bonjour aussi à Anouar Ali. Je dis bonjour son madame aussi. Et puis, ben, tous les gens qui suivent Kanal Austral. Mon madame, Marianique, I love you. Ah bon. Après, je dis bonjour et toute la team qui suit Kanal Austral et qui va karaoké avec moi là-bas, avec Jonathan Euphrasie. Big up azot, hein. Mi sa pa sit le nom parce qu'il y en a trop. Mé zot la konpri sé ki. Et voilà, sé zot. Et puis, ben, tout le monde i regard. Big up azot. Et surtout Kanal Austral. Il est diffusé en ce moment sur la chaîne 410, sur la box Orange. Et si Guadeloupe, Martinique, Guyane qui regardent ça en ce moment, et même la France, tout le monde qui regarde ça, big up azot. Hey, Julien Baptisto, big up aou té, toultan ou suiv amoin, li la mont anou la nèj en direct sur le téléphone, et tout le monde l'a vu, il était joli. Super. Big up azot, et nous retrouvons dans un instant. Ah bon. Nou retourn pou regard la marmit. Mi dékouv ali. Ma lès ali fé. Ah, la fé la désann. Le chou est descendu. Donn in pé. Mélanz tout ansanm. Sé in bon kari, sa, lé gars, lé zami, in. Sé in bon kari, in. Lé bo. Sur une assiette avec du riz, ça doit être pas mauvais, hein. Ça doit être pas mauvais, ça doit être trop bon. Té, sa, sa, tu vois ça ? Mon boush, mon babine, i débine. Gard sa, té. Momon, lé tro zoli. Kanal Austral, lé magistral. Kanal Austral, lé tro puisan. Kanal Austral, i reprézant partou. Sé sa, la kuizine kréol. Kanal Austral, big up Jean-Claude Coindin. Ah bon ? Big up Jean-Claude Coindin. Ouais, gard sa, atann, mi tourn ankor in kou. Apré, mi rokour. Mi tourn ankor in kou. Parske sa komans a, ah, le fon, sa komans a rodé, a krouté. Je veux pas que ça croûte trop. Voilà. Mi bès le fé. J'ai baissé le feu. É la, le tan ke i rofé ali, in, le tan i rovien, mi sa fé in ti, koman, intermèd mizikal avèk in ti, ouais, mon larmonika, kom dabitid. Suiv amoin, zot. Suiv amoin. Ah bon, big up Kanal Austral. Boukané èk le shou, avèk la présion valé. Boukané èk le shou, avèk la présion valé. Boukané èk le shou. Boukané avèk le shou. Ouais, boukané èk le shou, Kanal Austral dan la plas, tienbo ali. Ouais, Jean-Claude Coindin, ouais. Ah bon ? Ouais. Apré le ti intermèd, nou rogard le kari parske on diré la fini la, in. Li la fini. Alé la. Je vous laisse bien regarder. Je vous laisse bien apprécier. C'est cuit, il n'y a pas de problème. C'est cuit, c'est beau. Vous avez vu, j'ai pas mis d'eau dedans. J'ai pas mis de l'eau dedans, les amis. Pas d'eau. Ça cuit dans son jus de chou. Et puis, c'est très, très bon pour la santé, le chou. Vos intestins seront trop contents avec vous de le faire travailler. Ah bon ? Voilà. Le kari lé kui, le kari de chou boukané, c'est bon, c'est fait. Big up Kanal Austral. Et merci d'avoir suivi cette petite cuisine que je fais pour vous avec amour, gloire et beauté. Big up Kanal Austral. Ouais ! Salut à toutes. Bon appétit. Ouais ! Ah bon.